Mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar sut i ddatrys hafaliadau llinol, a fi'n awgrymu bod chi'n defnyddio dull cydbwyso, balance. Rhaid gwneud yr un peth i'r ddwy ochr. Trwy edrych ar yr enghreifftiau sydd gen i fan hyn nawr. Mae rhywbeth adio 8 yn gwneud 20. So i ffindo mas gwerth y ty, i chi yn gweud fi'n mynd i tynnu 8 o'r ddwy ochr, cos y gwrthwyneb i adio yw tynnu, sy'n gadael 1 ty yn hafalad 20 tynnu 8 yw 12. Gwiriwch eich ateb trwy roi 12 nôl yn lle y ty. So 12 adio 8, mae'n cydbwyso gyda 20. Yn yr enghreifftiau yma, mae rhyw rif tynnu 7 yn gwneud 26, so i ffindo mas y cy, chi'n gwneud y gwrthwyneb i tynnu, sef adio. So chi'n adio 7 i'r ddwy ochr, sy'n cael cy yn hafalad 33. Eto gwirio am newid 33 yn lle y cy, 33 tynnu 7 yw 26. Os chi wedyn yn ymlaen i'r un nesaf, mae rif fan hyn o flaen yn sawnd at y llythyren. So mae rhaid cofio beth sy'n rhwng rhain yw lluosi. So i adael w ar ben unan, mae rhaid fi wneud y gwrthwyneb i luosi gan 4 sydd yn rannu gan 4. Os fi'n rannu gan 4 ochr yna, mae rhaid fi rannu gan 4 ochr un. Sy'n gadael fi gyda w a sawl 4 sy'n mynd 24 ar ateb yw 6. Eto, am newid yn ôl mewn, mae fe'n 4 lot o 6 yw 24, nid 46. Tra fan hyn, rhyw rif rannu gan 6 yw 7, so i ni lluosi'r ddwy ochr gan 6, cos mae'n gwrthwyneb i rannu, so n yw 42. Ar y ddau gwaelod, 2 lot o rhywbeth plus 5 yw 19. Chi angen gadael hwn fel bod e'n edrych fel un o'r rhain. So fi'n mynd i tynnu 5 o'r naill ochr, sy'n gadael fi gyda 2e, cos positif 5 tynnu 5 yw 0. So mae just y 2e ar ôl, yn hafalad 19 tynnu 5, sy'n gwneud 14. Mae hwn nawr yn edrych fel hwn lan fan hyn. So 2 lot o rhywbeth sy'n gwneud 14, so fi'n rannu gan 2, rannu gan 2, so mae 1e yn hafalad 7. Ar y un yma, 4e, cadwch y 4e, chi angen adio 8 i'r ddwy ochr, so 4e yw 32. 4 lot o rhywbeth, so opposite i y gwrthwyneb i luosi yw rannu, so fi'n rannu'r ddwy ochr gyda 4, so 1e yw 8. A nawr mae gen i gyfres o gwestiynau fan hyn. Fi eisiau chi i geisio ateb nhw. Nawr yr amser wrth bod chi'n gweithio nhw mas i stopio'r fideo. A nawr na i ddangos yr atebion i chi lawr fan hyn. Dyna'r atebion sydd gen i fel bod chi yn gallu gwirio eich atebion chi. Mwynhewch.